Učimo se poljščina. Tema lekcije: kuchinski pripomočki. Waga kuchenna. Kuchinska tehtnica. Minutnik kuchenny. Kuchinski kasovnik. Termometr kuchenny. Kuchinski termometer. Lejek. Lijak. Praska do czosnku. Stiskalnica za česen. Wyciskarka do cytrusów. Ozemalnik citrusov. Tłuczek do ziemniaków. Tlačilka za krompir. Nóż do pizzy. Rezalnik za pico. Nożyce kuchenne. Kuchinske skarje. Pędzelek cukierniczy. Copič za pecivo. Kratka do studzenia. Mreza za ohlajanje. Podstawka pod garnek. Podstavek za lonec. Otwieracz do słoików. Odpiralec kozarcev. Foremka do lodu. Modeł za led. Skrobka do ciasta. Strgalo za testo. Przesiewacz do mąki. Sito za moko. Papier do pieczenia. Papir za peko. Papilotki do pieczenia. Pekovske kosarice. Papilotki do babeczek. Kosarice za cupcake. Wykalaczki. Zobotrebci. Drewniane patyczki. Lesena nabodala. Sznurek kuchenny. Kuchinska vrvica. Gaza serowarska. Sirarska gaza. Rękaw cukierniczy. Dresirna vrecka. Tarka. Strgalnik. Trzepaczka. Metlica. Wałek. Valjar. Miarka. Merilna skodelica. Łyżka miarowa. Merilna žlica. Sytką. Sito. Otwieracz do puszek. Odpirač za konzerve. Otwieracz do butelek. Odpirač za steklenice.
Waga kuchenna. Otwieracz do słoików. Przesiewacz do mąki. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaruluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.